كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Так, дӀайоьшу вай. الدرس الخامس, пхоьалгӀа урок ю вай, пятый урок. Так. من فتح باب الفصل؟ Кто открыл дверь класса? من فتح باب الفصل؟ أنا فتحته, я открыл её, дверь. ومن فتح النوافذ؟ А кто открыл окна? أنا فتحتها, я их открыл. فتحتها. من كسر هذا المكتب؟ Кто сломал эту парту? من كسر هذا المكتب؟ كسر — сломать бохург ду. أأنت كسرته يا هاشم؟ Ты сломал её, парту, о ХӀашим? لا, нет, إني ما كسرته, ما كسرته ду шуна. Нет, я её не ломал. أرجع زكريا وحمزة وعثمان من مكة؟ Вернулись Закария ва Хьамза и Усман из Мекки? لا، ما رجعوا, нет, не вернулись. يا أستاذ, о учитель, خرج الطلاب الجدد, новые студенты вышли, وذهبوا إلى المدير, и пошли к директору. أفهمت الدرس يا طلحة؟ Ты понял урок, о ТӀалхьа? فهم — понимать бохург ду. نعم، فهمته جيدا. Да, я его понял хорошо. جيدا. جدا дац шуна, جيدا, хорошо. أكتبت الأجوبة يا فيصل؟ Ты записал или написал ответы, о Файсал? جواب — ответ ду, أجوبة цуьнан множественное число ду, أجوبة. جواب، أجوبة. لا، ما كتبتها, нет, я их не писал. Не писал. لماذا, почему? لماذا, почему бохург ду. لأنني ما فهمت الأسئلة, потому что я не понял вопросов. ما فهمت الأسئلة. سؤال — вопрос, أسئلة — вопросы. أحفظت سورة الفجر يا إبراهيم؟ Ты выучил наизусть суру Фаджр, о Ибрахим? حفظ бохург наизусть хӀума Ӏамадар ду-кх иза. Учить наизусть. نعم، حفظتها, да, я её выучил, وحفظت سورة التين أيضا, и я выучил суру Тин тоже, также, Адам говорит.